without using distance formula, so that points -2, -1, 40, 33 and -32 are the vertices of a parallelogram. डिस्टेंस फार्मूला का उपयोग किए बिना हमें सिद्ध करना है कि ये चारों पॉइंट एक पैरेललोग्राम के समांतर त्रिभुज के वर्टिसेस हैं, शीर्ष हैं. लेट फर्स्ट पॉइंट इज ए, सेकेंड इज बी, सी एंड डी. -2, -1, B 40, C 33, D -3, 2. कोऑर्डिनेट टेबल बना दिया. ए बी सी डी, ए बी बी सी सी डी, ए बी सी डी. कोऑर्डिनेट ऑफ ए इज -2, -1. B is 40, C is 33, D is -3, 2. We will find slope of AB and slope of DC. If these are equal, then AB is parallel to DC. Similarly, we will find slope of AD, slope of BC. If they are equal, then we can say AD is parallel to BC. Therefore, ABCD is a parallelogram. Slope of AB is equal to, using formula y2 minus y1 upon x2 minus x1, 0 minus -1 upon 4 minus 2 is equal to 1 upon 4 plus 2, 6. Slope of DC, DC, y2 minus y1, 3 minus 2, x2 minus x1, 3 minus 3, 1 upon 3 plus 3, 1 by 6. From 1 and 2, the right hand sides are equal. Therefore, slope of AB is equal to slope of DC. Therefore, AB is parallel to DC. Now, we will find slope of AD. y2 minus y1 upon x2 minus x1, AD, y2 2, y1 minus 1, 2 minus -1, x2 minus x1 minus 3 minus -2, 2 plus 1 upon -3 plus 2 is equal to 3 upon -1 is equal to -3. Slope of BC is equal to y2 minus y1, 3 minus 0 upon 3 minus 4, 3 upon -1 is equal to -3. This is number 4. Number 5. From 4 and 5. Slope of AD is equal to slope of BC. Therefore, AD is parallel to BC. Number 6. From 3 and 6. ABCD is a parallelogram. Proved. Find the angle between the x-axis and the line joining the points 3 minus 1 and 4 minus 2. X dash x-axis, y dash y-axis, 3 minus 1, 3 minus 1. A. Second point 4 minus 2,
4 -2 यहाँ पर होगा बी पॉइंट 4 -2। ए बी को ज्वाइन कर दिया, बी ए को ज्वाइन करके आगे बढ़ा दिया। लेट फर्स्ट पॉइंट इज ए 3 -1, सेकेंड पॉइंट इज बी 4 -2। ज्वाइन बी ए एंड प्रोड्यूस इट। Slope of AB or BA. y2 minus y1 upon x2 minus x1, x1 y1, x2 y2, -2 minus -1, x2 minus x1, 4 minus 3, -2 plus 1 upon 1 is equal to -1 upon 1 is equal to -1. m is equal to -1 tan theta is equal to -1 tan 1 होता है tan 45 का, तो ये 180 माइनस 45 डिग्री थीटा इज इक्वल टू 135 डिग्री। आंसर angle between x axis and line joining these two points. Required angle is equal to 135 degree. The slope of a line is double of the slope of another line. If tangent of the angle between them is 1/3, फाइंड द स्लोप्स ऑफ द लाइन्स। दो लाइन का स्लोप इस प्रकार है कि पहले लाइन का स्लोप दूसरे लाइन के स्लोप का दुगुना है, तो इनका स्लोप ज्ञात करना है और उनके बीच के टेंजेंट एंगल का टेंजेंट 1/3 है। लेट m1 एंड m2 आर स्लोप्स ऑफ टू लाइन्स। एज पर क्वेश्चन m1 is double of m2. Now angle between tangent of angle between them is 1/3. Angle between them is theta. If angle between them is theta, then tan theta is equal to 1/3. Tan theta is slope. Angle between them is m1 minus m2 upon 1 plus m1 m2 is equal to 1/3. m1 is 2 m2 from 1 minus m2. m1 का जगह पर 2 m2 लिखा equal to 1/3 from 1 m2 upon 1 plus 2 m2 square is equal to 1/3. Cross product 1 plus 2 m2 square is equal to 3 और m2 का प्रोडक्ट 3 m2 और 2 m2 square minus 3 m2 plus 1 is equal to 0. m2 is equal to, using formula minus b plus minus b square minus 4ac upon 2a minus b is minus 3, b square minus 3 के square 9 minus 4 ac 2 into 1 2a 2 into 2 3 plus minus 9 minus 8 3 plus minus 9 minus 8 1 upon 4 is equal to, taking plus sign 3 plus 1 4/4, taking minus sign 2/4 or 1 and half. If
m2 is equal to 1, then m1 is equal to 2m2 from 1. 2 into 1 is equal to 2. If m2 is 1 by 2, then m1 is equal to 2 into 1 by 2 is equal to 1. So answer, slopes of lines are either 2 1 और 1 हाफ. m1 m2 होता है, m1 का 2 है तो m2 1 हो जाएगा, 2 1. सेकेंड वैल्यू m1 1 तो m2 1 by 2.